TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Roman script! We want Kokborok in Roman script! Roman script, Roman script! We want Kokborok in Roman script! Roman script, Roman script! Joto no sari kaham, poila no chini media takhu bukhu rao no khakchangma yaphai ou. Chung si ou tini ro chung lama block khemo joto no si ou. Tini chini Roman script, Kokborok no Roman script wo brang chalao ye tuimo no lanja wo mthaoh ha, abo ni tui ye chung movement khemo. Khe tini bubagra ni tuithemo bai, akhe chung joto Tiprasa thanghamo bai, tini state government uchih brang status quo maintain khe nai, khe taoh chini chraiha rao Roman script wo pho soimai ou, akhe Bengali option wo pho brang soimai ou. Abo ye poila khakchangma yaphai chini bubagra no, bung je thing yo tong pho chini baoh ye, chini Tiprasa ni baoh ye bung saothaihmo. Akhe khakchangma yaphai ou je chini Kanchanpur ni warriors rao, brang tini college wo exam chole tong pho, ada exam pai pho ro phai ha. Akhe ro chini TISF ni houhgra rao no brang no pho bari khakchangma yaphai ou, abo ni loge wo chini Motha ni ong ye, broi rao mthoh, akhe chla rao, akhe joto nangkhruh phai no tini bo keha chung successful khe mai ha. Akhe ro tini chung strike khe thing yo keha no pho chung kosto rimo kroi. Tini je essential service, Kailaibari hingmo, kma hingmo chung abo lai ri ou. Abo deing yo joto prosason rao chung no nangkhruhmo, akhe brang pho chung no cooperate khemo ni baoh ye khakchangmo yaphai ou. Abo ye phai di, bo no chung thansa ni phai chini thanghangmo ni phai no chung nuhmaimo. Abo dei kheno buskang wo pho chini Greater Tipraland ni movement pho chung thanghang khe chung mai nai. Bo keha kenoi kau samo bai le jati keha ni views ya. Abo le nang bkha ta bai di, ta pho ta kri di. Abo le being sanaima le sa tong ou, abo keha kenoi bai le pura jati ni keha views ong ya, abo ye phai di. Bo thansa no being spai ni nai nai, bkha ta bai di, chung taha kraoh khe ong na, chini movement pho buskang wo je chini Greater Tipraland movement no pho success khe na, chini bubagra ni tuithemo bai. Joto no khakchang ha. Chung tini asuh sal phungai aichu bahcha ye chini basa no chung mthang laruh ni hing ye chini Kokborok no Roman script bai chung sailaimo, chini Tripura government chung no boi ye lasaomo ni panda wo bari khe skangther wo Tripura government no khakchangmo yaphai ou. Akhe chung TISF ong ye Tiprasa ongmo dei chini bubagra keha naikol ye, Maharaj nung naikol ye nini saohthaihmo bai chung TISF ba chini Tiprasa joto Kokborok sa tongnai rao chini Roman script no maimo ni baoh ye khe bubagra no bo bari khe khakchangmo hambai yaphai ou. Akhe chung bo chini Roman script no pura permanent solution written khe ye chini state government pho rinai ongthou hing ye chung bsa kau sa ye, khakchangmo hambai yaphai ye, chini Kanchanpur 60 constituency ni MLA sir Philip Kumar Reang bini thingchi yo khe athai ni chung khna. Khe khakchang ha, chung Kanchanpur sub division ni TISF ong ye ang aini saohkuthe hoite chini TISF Kanchanpur ni saohkuthe ong ye chung chini tini saha chung kosto khe ye result mailaimo, chung kosto khe mai bo panda wo chung bo chini Kokborok, chini Roman script chung sainglai thing yo chung no guidance khe tongnai chini president, sir Sajra Debbarma, nung no pho no belai belai khe khakchangma yaphai ou. Ma hing khe tini saha, oito ba tini slái skang wo chung no bodeima khokchoima lama joto suh wo pho nangkhruhkhlai ye chung no guidance khekhlai tongmo ni panda wo nung no bo bari khe khakchang ou. Akhe most thankful to Bubagra, nung chung no chini hampanda ni baoh panda wo nung fight khe ye tongmo baoh panda wo chung nung no pho khakchang ou. Akhe asuh sa ye no chini Kanchanpur TISF, akhe joto TISF ayu lau thou, bsa sa no chini lama pho khulau ri ha, khakchang ha joto no.